Yun na. Si kumpare man na, oh. Nagbaid mo siyang sundang. Nagyaw-yaw man. Pisti gini mga silingan, oy. Mga himantayon. Tatsi, himantayon, abian, chismusa. Oy pre, sayo pa man ron sa buntag. Gayaw-yaw naman ka. Oy pre, kinsa may di magyaw-yaw na pre nga atong silingan nga grabe man kay himantayon. Oy, nga naman pre. Kay ako kuno pre, walay trabaho. Unsa man ni akong pagpanikamo diri sa baon. Kini akong pagpangguna sa among baon. Dili ni trabaho. Kay kuno, pensionados pa nagsalig kuno ko. Porbida gid pre, mao gid ni atong mga silingan. Manghimantayon. Nga namang himantay pa man sila sa uban. Ug ang ilaha lang dayon kaugalingon bantayan. Pugge ko pre. Kay ugdili ko mo puggan. Sigurado matigbasan gud sila ning akong sundang. Salamat pre sa imong pagpugong nako. Salamat pre sa imong pagpugong nako.